Minggu mejuah-juah man banta kerina. Sope denga si masuki kebaktianta, mari sipuji Tuhan i bas Biar Bumi Akan Berlalu. Semua kita bernyanyi bersama-sama. Kita ulang sekali lagi. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bidang pembinaan, seksi pembinaan warga gereja, si pemena emkapken katekisasi reguler tahun ajaren 2022-2023. Pembelajaran katekisasi reguler tahun ajaren 2022-2023 ibenaken i bas tanggal 17 Juli 2022, waktu pukul 11.30 seh dung, inganna onsite i gereja. Janah daptar anak-anakta si ngikuti katekisasi reguler lit i bas momonta. Si peduaken, pertemun pendeta, Kabid Pembinaan dan PWG ras orang tua katekisan tahun ajaran 2022-2023 ilakoken i bas hari Sabtu tanggal 9 Juli 2022, waktuna pukul 19.30 seh dung. Mediana Zoom meeting, iarapken kehadiren kerina orang tua katekisan. Si peduaken berita bidang koinonia, penggantin pengurus Moria sektor Bintaro Telu. Sehubungen kepindahen keanggotaan bendahara Moria sektor Bintaro Telu atas nama Ira Susanti Beru Brahmana, gerejanta enda nari, Kurunggun GBKP Ketaren, telah ilakoken pemilihen bendahara si mbaru i sektor Bintaro Telu, janah enggo terpilih kekelengenta Betseba Prenita Beru Ginting ntah pe Nande Karisa Sitepu. Si peduaken, seminar lingkungan dan budidaya tanaman pada rumah tangga. Seminar kerna lingkungan ras budidaya tanaman i bas rumah tangga, kolaborasi kategorial Moria ras KKR, ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 16 Juli 2022, waktuna jam 8.45 seh jam 11 WIB, inganna i gerejanta enda, alu tema merawat lingkungan rumah tangga. Pembicara emkapken Dokter Rory Antoni Hutagalung ras Gideon Wijaya Ketaren. Peserta emkapken man bandu kam Moria ras anak-anak KKR, banci idaptarkenndu kam Moria i bas sektorndu masing-masing. Berita bidang diakonia, diakonia karitatif Berita Sakit, piga-piga waktu si enggo lepas irawat i Rumah Sakit Mayapada, Nopa Karolin Beru Sinulingga, anak turang dingen seninanta Nande Istana Sinulingga, anggota sektor Jauh Sada, janah gundari enggo mulih ku rumah. Momo tambahen diakonia karitatif Berita Sakit, sangana irawat i Rumah Sakit Cahaya Bunda Cirebon, anak kekelengenta Sean Gunanta Sinuhaji ras Dean Gunanta Sinuhaji. Anakta enda anak kekelengen turang dingen seninanta Fredrik Sinuhaji, anggota sektor Delman Sada. Ertoto kita gelah kerina kekelengenta si sakit enda banci madan. Bidang sekretariat, berita anak lahir. Ertubuh sekalak anak diberu i tengah-tengah keluarga Aditya Sakramenta Ginting ras Hana Dwi Ayu Adelina Beru Sebayang, anggota sektor Delman Sada, i bas tanggal 27 Juni 2022, janah enggo ibereken gelarna emkapken Helena Feodora Beru Ginting. Nande ras anak lit i bas keadaan mejuah-juah. Si peduaken, sidang pleno evaluasi program semester kedua tahun 2022. Sidang pleno enda ilakoken i bas hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, waktuna emkapken jam 11.30 kenca dung kebaktinta si peduaken, inganna i gerejanta enda, si jadi peserta emkapken pendeta runggun, pendeta pendamping, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial runggun, pengurus PJJ, tim verifikasi, ras panitia pengembangan gereja. Iharapken kerina kita banci hadir i bas sidang pleno evaluasi program enda. Kebaktin khusus ilakoken kebaktin khusus guna topang doa man jabu si langa ndatken tuah, ilakoken i bas hari Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022, waktuna emkapken kenca dung kari kebaktin si peduaken, inganna i ruang KKR, si enda iarapken kami man bandu kekelengen kami si atena itopang doa, banci kita radu ras pagi i bas tanggal 10 enda. Si terakhir, Majelis Runggun ras jemaat ngataken selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun man bandu kekelengen kami si lit gelarndu i bas momo enda antara tanggal 27 Juni seh 3 Juli. Tuhan si masu-masu kam kerina. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e. Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbansa kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man baNa. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu. Tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi kerajangenndu." Perpulungen ipindoken kami, mari radu ras kita tedis. Janah ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait si pemena ras si peempatken. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta, ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Ise erbahan si mehuli, asalna i bas Dibata nari. Ise si erbahansa jahat la enggo idahna Dibata. 3 Johanes 1 ayat 11. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 323, bagian si pemena ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Senina ras turang, pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Peligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pelima puluhken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua kibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep kibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam mpersembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturan enda, seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading. Bagendam kata Tuhan i bas Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 459, bagian si pemena ras si peduaken. Pengakun kerna kinilangusupenta ndalanken perentah Tuhan. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta seh ndatken ulih si ipakeken i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pedahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sipengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng. Amin. Siakuken kelepakenta alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 290, bagian si pemena ras si peteluken. pindo tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina nina, "Perbahan si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas nggeluhndu ntah kerna uis si man pakendu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 28. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken i bas kitab endenta nomor 282, bagian si pemena ras si peduaken. Jemaat dipersilakan kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata arah si pemena, si nibuat i bas Kitab Titus 3, Kitab Titus 3 ayat 12 seh 14. Titus 3 ayat 12 seh 14. Bagena katana perkara-perkara si deban. Kenca kusuruh Artemas ntah Tikikus ndahi kam, usahakenndu kal ndahi aku ku Nikopolis. Sabap enggo kutetapken ringan i jah asum musim berkeh. Usahakenndulah nampati Senas, si meteh undang-undang, ras Apolos i bas ia menaken perdalanenna. Janah usahaken maka kerina keperlunna icukupi. Teman-temanta arus erlajar make kesempaten si lit guna ndahiken dahin si mehuli, gelah icukupina kai si perluna kal. Ola min sia-sia nggeluh. Seh jenda Kata Dibata i bas paksa enda. Ketuahen kalak si megi Kata Dibata, dingen si makekenca i bas nggeluhta si tep-tep wari. Haleluya! Mari, radu ras kita ertoto, sope sibegiken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, meriah dingen malem kal ate kami, o Tuhan, sabap ipeatanken Kam kami bengket i bas bulan si pepituken, minggu si pemena, tahun si mbaru 2022 enda alu lit i bas kinijuah-juahen. Erbage situasi enggo idalani kami, tapi keleng ate Tuhan labo pernah nadingken kami. Bapa, kami enggo ndai muji-muji Kam, janah enggo ka iakuken kami kinisalahen kami, janah meriah ukur kami Dibata enggo ngalemi kerina kelepaken kami. Janah seh paksana ate kami megiken sada bagin kerna Kata Tuhan. Mari Kesah Si Badia, Kam dage si peangkaken KataNdu man kami. Mindo kami, Tuhan, gelah Kam si mperkuanken kami, pribadi lepas pribadi, jabu lepas jabu, gelah kata si kenti si ialoken kami, tuhu-tuhu mpeteguhi kiniteken kami, i bas kami erpengarapen kegeluhen kami i tengah doni enda. AnakNdu, kemahenNdu si dem kekurangen ras keterbatasen, kuasai ia, pengasup ia, guna nuriken sura-sura pusuh Tuhan, ngerana man kami, gelah kata enda tuhu-tuhu banci idalanken kami, janah tetap kami ngasup ermeriah ukur i bas Tuhan. Mari Bapa, ngerana Kam. Kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas sada gelar Yesus Tuhan, reh kami mindo penampat man baNdu. Haleluya. Amen. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi khotbah i bas minggu si pemena tahun 2022 enda ibuat i bas Habakuk bindu 3, menaken 17 seh 19, siogeken secara antiponal. Kita si diberu ayat 17, janah kam si dilaki kari ayat 18, radu ras kita kari secara bergantin. Ayat 17 siogeken radu ras kita si diberu. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelengi aku. Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih, paguh ibahanNa perdalanku. E maka la celus nahengku, aminna perdalan pe aku i deleng-deleng si meganjang. Bujur, bagenda me Kata Dibata si seh man banta. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Isapa kami kam, runggun GBKP Kebayoran Lama si ibadah i bas rumah nari. Salom, mejuah-juah kita kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sada tema si seh man banta e me kap tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Perpulungen Tuhan Yesus, lit sada kesaksin, maka setahun si lewat sekalak si nguda-nguda si tergelar Bunga, maka ia la lulus memasuki perguruan tinggi negeri. E maka tuhu-tuhu ia kecewa. E maka i bas tahun enda ndai tambah kekecewaanna. Sabap agi Bunga enda pe gagal guna memasuki UMPTN. Tapi idahna agi Bunga enda sekalak si setia ertoto, sekalak aktivis, janah pentar kang ia. Luar biasa i bas ia bersekutu. Tapi uga maka agingku enda la teridah maka ia kecewa. E maka idahi kakana ia, "Gua nge kam edekku, maka kuidah la kam kecewa." Tapi kai nina agi Bunga, "Kecewa nge aku, kaka. Tapi la kunggit larut i bas kekecewaanku e. E maka ertoto aku, mindo aku pasu-pasu Tuhan. E maka i bas mengikuti UMPT ndai, igejapken kami maka kami labo lulus. Tapi Dibata mereken gegeh, Dibata mereken dalan si deban, gelah kami banci ndalani kegeluhen i tengah doni enda. Jadi senina ras turang, maka agi Bunga enda ndai diimaninya ada Immanuel, si tetap nemani ras masu-masu ia, anen gia paksa enda ia gagal, tapi yakin dia bahwa di balik kegagalan ada kesuksesan yang akan dia terima. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Wari enda kita ibabai arah Habakuk. Habakuk e me kap sekalak nabi i tengah-tengah bangsa Israel. I ja paksa si e bangsa Babel si berkuasa. Situasi Israel i bas paksa si e lit i bas penindasen. Erdandanken bangsa enda ikuasai bangsa si deban. E maka ngenen situasi si bage, Habakuk enda kutkuten, bersungut-sungut, nungkun ia man Dibata. Maka ikatakenna, "I bas aku berseru, tidak engkau dengarkan. Aku bersedih, labo aku hiburndu. Janah aku ngenen kejahaten, undang-undang desken la berdaya. Engkai maka Kam sinik, Tuhan? Kenapa Engkau diam, Tuhan?" E maka kai nina Dibata ngaloi? Maka nina, "Orang jahat tidak akan dibiarkan, dan orang benar pasti akan menjalankan kebenaran, karena dia hidup takut akan Tuhan." Enda me si ikataken i bas Habakuk 2 ayat 4 enda ndai. Jadi senina ras turang, tentu arah kai si ikataken Habakuk 2 ayat 4 enda ndai erbahanca tuhu-tuhu bagem perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata man bangsa enda. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Maka i jenda berarti Dibata erpadan. Allah berjanji guna empelibarui, memperbarui kehidupan yang penuh alu tantangen ras akan digantikan dengan sukacita. Arah jawaben Dibata man Habakuk enda, desken mereken sada pengarapen, memberikan pengharapan, maka Dibata tetap bekerja dan Dibata tetap mpelibarui bangsana ras mereken kemenangen man bangsa Tuhan. E maka ketetapen Habakuk enda iucapkenna arah khotbahta i bas wari enda. Arah renungenta wari enda, e maka ikatakenna ndai i bas pengogenta, aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina dingen enggo keri lembu i bas karangna. Enda pertoton Habakuk enda ndai. Tapi kai i bas ayat 18? Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tetap aku ermeriah ukur i bas Tuhan, sabap aku ikelini. Enda me si jadi tema man banta i bas wari enda. Wari enda kita erlajar kerna Kata Dibata. Enda me pertoton Nabi Habakuk. Sada toto si ipenangki Habakuk guna mindo penampat ras penemani Tuhan i bas masa-masa sulit, i bas masa-masa si dem alu kecedan ate, i bas masa-masa si tuhu-tuhu la menjanjiken, baik sinuan-sinuan, baik rubia-rubia, kerina mereken kekecewaan. Tapi Habakuk ngataken i bas ayat 18 ndai, "Maka aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku." Lit dua pengajaren penting si ia babai kita. Si pertama e me kap, nggeluh i bas keriahen merupaken pilihan. Ya, hidup bersukacita adalah pilihan. Umumna kita manusia si nggeluh i tengah doni enda, sering sekali maka kungkungen kondisi si membentuk ras membuat kita mengalami sesuatu. Janah kita la banci mengubahna. Perban si e, seringkali seseorang akan merasa terjebak pada suatu keadaan. Entah kin e keadaan e buruk, entah kin e keadaan kecewa, entah e keadaan si ndele ate, entah kita i bas kekurangen. Mungkin kita merasa rendah diri, kita gagal bagi bunga ras agina ndai. Dan dia merasa itulah em keadaan geluhna. Itulah kondisi hidupnya pada saat itu. Tapi wari enda Kata Dibata ngataken bahwa hidup adalah sebuah pilihan. Tidak tergantung kondisi kita sebenarnya. Ketika kita menggantungkan hidup kita di dalam Tuhan, ya, kita tidak tergantung pada kondisi, tapi kita harus bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. E maka nikataken ndai, anem gia pohon ara, ya, pohon ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, biri-biri mate kerina, enggo keri lembu i bas karang. E kerina itulisken, isuratken. Aminna, telu kali ikataken, aminna batang ara, pohon anggur, aminna batang saitun, perjuma la lit ulihna. Aminna biri-biri mate kerina, keri lembu i bas karangna, ada tiga kali. Maka kata aminna sekalipun itu menunjukkan kedewasaan iman kita. Kedewasaan kiniteken kita. Mampu nggak kita? Ngasup kita tah lang? Aminna sekalipun. Jadi kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka ikatakenna i jenda, wari enda, tuhu-tuhu ibabai kita, maka i bas ayat 18 enda ndai, ibabai kita, tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan. Engkai? Erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Amin. Tetap aku bersukacita karena Allah mengasihiku. Sekalipun anggur, sekalipun saitun, sekalipun hasil padang ataupun panen ladang tidak ada hasilnya, kambing dan sapi tidak ada lagi di kandang. Tapi aku tetap bersukacita karena apa? Allah menemaniku, Allah memberkatiku, Allah menyelamatkanku. Em si erbahanca Habakuk megegeh, anem gia kerina usaha, baik pertanian, baik peternakan, tidak memberikan hasil, tapi Habakuk tetap ermeriah ukur. E maka ikataken ndai i jenda bahwa nggeluh i bas keriahen adalah pilihan. Tentu ayat enda mabai kita lit dua poin. Si pertama, hidup adalah pilihan dan tidak tergantung sesuatu yang sedang terjadi dalam hidup kita saat ini. Ya. I bas poin si pertama enda ndai, ibagi kami ka i bas dua bagin. Maka kegeluhenta enda adalah pilihan. Jadi la bergantung kai ikataken ayat 17 ndai. Ya, anem gia kerina usahata la mereken hasil. Em si terjadi paksa enda. Melala keadaan, usaha, pendahin mengecewakan. La bagi nisuraken kita. Tapi ikataken ndai i jenda, kita dapat memilih bagian lain si la bergantung man kondisi. Si la bergantung nandangi kai si alaken kita. Tapi ngasup kita bersorak-sorai, beria-ria i bas Tuhan engkai? Sabap Dibata adalah pencipta kegeluhenta i tengah doni enda. Dibata njadiken kam ras aku. Dibata njadiken kerina si nasa lit. Ia njadiken kam ras aku menjadi pribadi yang luar biasa, si ngasup menikmati kuasa ras rancangan Tuhan. E maka i bas Dibata nari kap ulu keriahen e. Dari Allah lah sumber sukacita. Dan ketika kita memperoleh sukacita dari Tuhan, Maka situhuna permasalahan geluh enda la ngasup nalihken, la ngasup nggedapken keriahen si lit i bas kita erdandanken Tuhan. Ya, la ngasup nalihken keriahenta erdandanken Tuhan. E maka ikataken sukacita adalah pilihan hidup. Respon positif i bas Tuhan lebih baik daripada kita hidup dengan apatis dan pesimis. Em bagin si pemena, si peduaken, ada optimisme di dalam Tuhan. Lit, ya, rasa keyakinan, rasa optimis i bas Kristus. Luar biasa ketika kita lit i bas situasi si buruk. Tapi Habakuk ngasup ermeriah ukur. Selain ia i bas meriah ukur, sebab enda bersukacita adalah ciri keadilan Allah. Sukacita adalah ciri kehadiran Allah. E maka alasan terbesar Nabi Habakuk e mekap bahwa ikataken ndai i jenda bas ayat 18 ndai, sebab Dibata mereken gegeh ras ngasup nelamatken kita. Ia nge tetap nge akur meriah ukur i bas Tuhan erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tuhan yang mengasihi aku. Jadi adi Dibata si ngkelini aku luar biasa. Keluarganta ngkelengi kita, adi enggo seh waktuna nina Dibata lawes, berkat nge ia dahi Dibata. Tapi Tuhanta e lawes gia ia, tapi tetap ia nemani kita i jem lebihna. Dibata si nisembah kita. E maka payo ikataken Habakuk enda ndai, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku, karena Tuhanlah yang mengasihi aku. Jadi perpulungen Tuhan, keyakinan akan karya kekuatan Dibata e situhuna si erbahanca kalak si tek nggeluh i bas optimis, sekalipun di dalam keadaan buruk. Dia tetap optimis, anem gia situasi tuhu-tuhu lit i bas keadaan si dem kiniguluten. Keadaan mengecewakan, keadaan terhimpit, terjepit, erbanca kita ceda ate. Tapi keyakinan dan optimisme i bas Kristus di dalam iman kepada Tuhan la ngasup ngolangi, menghilangkan hal-hal buruk i bas kegeluhenta. Jadi, rasa optimisme enda si erbanca ngasup menyingkirkan, menghilangkan hal-hal buruk i bas kegeluhenta. E maka sipeliharalah sikap optimisme. Amin. E maka sipeduaken bagin si besar enda ndai, e me kap Tuhan, em kap pelatih si mere gegeh. Banci kataken kami, Tuhan adalah pelatih yang memberi kekuatan. I bas keadaan buruk, tentu kita rukur, labo lit dalan si deban. Labo lit si banci nampati aku. Kita erpengakap, maka nahenta e berat guna jingkangkenca. Berat kaki kita melangkah. Janah pandangenta pe muram. Lanai ngasup kita ngenen kai si lit i bas arah lebeta. Dan pikirenta pe semakin tertekan, erdandanken perjuangan kegeluhen si cukup berat. Kuakap radu ras kita ngenanami masa-masa pandemi enda ndai. Ya, masa-masa pandemi enda ndai kuga beratna. Iluh mambur erdadanken keluarganta lawes. E maka kita nggeluh i tengah-tengah kawes kemuhenta si la sieteh lit nge penakitna tah laham. Me bage ia, kita tidak tahu, rebih denga akapndu kita ras, enda enggo masuk ventilator nina ka enggo ICU. Bage yang tidak pernah menjanjikan sesuatu yang aman. Jadi senina ras turang, tapi kai si kataken Nabi Habakuk enda, bahwa berbeda, bahwa dia tidak mengandalkan kekuatanna, tapi dia mengandalkan Tuhan. E maka ikataken ayat 19, Tuhan kap si mereken gegeh man bangku, desken nahe belkih. Ya, desken nahe belkih. Bahwa Tuhan memberi kekuatan kepadaku. Jadi i bas ayat 19 enda, lit telu si banci sipelajari. Si pertama, Tuhan e me kap gegehta. Tuhan adalah kekuatan kita. Ertina, i bas keadaan si gugapa pe, harus kita mengakui maka Dibata e ulu gegeh si tuhu-tuhu. Sumber kekuatan kita yang sesungguhnya. Sumber energi yang mampu memberikan kekuatan secara spiritual. Pemikiran ke depan, bage pe ikataken kekuatan psikikal ras fisik bagi kita. Kekuatan enda secara terkonsolidasi banci ibereken semuanya man banta. Ketika kita njadiken Dibata e ulu gegehta, maka kita lanai perlu ndarami gegeh i bas sumber-sumber si deban. Karena Tuhan itu adalah sumber yang sesungguhnya. E maka i bas paksa buruk tah pe lemah, larilah, carilah Tuhan si menjadi ulu gegehta. Senina ras turang si peduaken, maka Tuhan adalah pelatih yang luar biasa, yang mampu melakukan sesuatu, pengubahan kehidupan si luar biasa. Sehingga permasalahan si lit labo e jadi ambaten, labo e jadi masalah, labo e jadi kendala si banci memateken karakter, si banci memateken kreativitas geluhta, tapi justru mengubah hidup kita menjadi pribadi yang luar biasa, pribadi yang lincah, pribadi yang kreatif, pribadi yang cekatan, dan mampu mempunyai kekuatan untuk mengejar masa depan yang ada di depan. Enda me ikataken pelatih yang luar biasa. Biasana adi pelatih ningen e tentu dia mampu trik apa. Bagi si teh pemain bola kaki taneh Karo nari, me bage. Ada pelatih yang luar biasa untuk melatih anak-anak muda kita. Supaya apa? Bisa menjadi pemain sepak bola yang handal, yang bisa ikut dalam turnamen pertandingan bola kaki. Enda pe ibabai kita bahwa tuhu-tuhu Tuhan membentuk kita. Desken belkih ndai, ndahe belkih enda ndai. E maka si peteluken, Tuhan mengubah hidup kita. Ya, Tuhan mengubah hidup kita. Gambaren desken belkih mereken gambaren nyata i bas kegeluhenta. Bagaimana Tuhan mampu mengubah orang yang sedang mengalami hal buruk menjadi seperti rusa. Engkai maka ikataken rusa? Rusa itu adalah binatang yang lemah. Ya. Tapi rusa adalah binatang yang sering disergap oleh binatang buas, harimau, serigala, buaya. Tapi tuhu-tuhu rusa enda nahe-nahe ndai bagi nahe belkih ikataken, ia kiam. Bisa dia lari baik di hutan, baik di padang gurun, di mana pun dia kencang berlari. Enda me ikataken bahwa Tuhan mengubah desken belkih mereken gambaren nyata. Maka Dibata mengubah kalak si mengalami hal buruk bagi belkih enda ndai, tapi bisa dia lari dengan lincah, dengan gesit untuk mencapai supaya dia bebas daripada tantangan dan juga permasalahan. E maka ikataken i jenda bahwa pengubahan hidup itu tidak akan terjadi ketika Tuhan tidak mengubah hidup kita. E maka tergantung kam ras aku. Nggit kin kita iubah oleh Tuhan? Mau nggak kita diubah oleh Tuhan? Ula kari bagi sekalak orang tua, "Ai, adi enggo bagenda padanku enggo me, uga gia tading nimai gua waktu Tuhan." La bage. Kita harus optimis. Ya, kita harus yakin bahwa di balik daripada pergumulan, tantangan, masalah, kita yakin percaya Tuhan pasti memberikan jalan keluar bagi orang yang mengandalkan Dia. Jadi senina ras turang, e maka kita patut ngataken bujur. Ketika kam ras aku ngalaken erbage-bage perbeben, kekecewaan, kegalauan geluh, sebab si tuhuna pelatih kita sedang nampati kam ras aku. Pelatih kita sedang menolong Anda dan saya secara pribadi yang berbeda, yang berubah, agar kita mampu menjadi seorang pribadi yang luar biasa. Ya. Menjadi pribadi yang luar biasa, pribadi yang lincah, pribadi yang kreatif, pribadi yang cekatan, pribadi yang mempunyai kekuatan untuk mencapai masa depan. Bage me kepeken luar biasana Dibata. Anem gia kerina upaya usaha ndai la mereken hasil, tapi Tuhan mengubah semuanya kegeluhenta sepanjang kita mau diubah oleh Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, kitab Titus arah pengogen meriken penjelasen. Maka kegeluhen kalak si tek arus erguna nandangi kalak si deban. Geluhndu erguna min nandangi kalak si deban. Banci kita nampati kalak si deban. E maka Paulus ngingetken kalak si tek tetap erlajar, tetap terus erlajar guna makeken kesempaten si lit i bas kegeluhenta, guna ndalanken si mehuli. Hal enda mereken pemahamen man kalak si tek gelah bijaksana i bas makeken kesempaten si lit. Maka ikatakenna, lanai kita ngukurken apa yang menjadi keinginan, tetapi kita diubah menjadi apa yang menjadi kebutuhan kita. Ya, terlebih situasi paksa enda cukup banci kataken secara ekonomi, kai pe sidah gundari meherga, ya. E maka kita ibabai carilah ataupun kita harus bijak untuk masalah kebutuhan dan bukan keinginan, karena keinginan begitu banyak, tapi kebutuhan itu tidak bisa tidak, harus kita capai. Senina ras turang kegeluhen Tuhan, hal enda ngakibatkan kita banci ngatur kegeluhenta, waktu kita ras pendahinta. Orang percaya kalak si tek la isia-siakenna kesempaten si lit. La sia-siakenna kesempaten si lit bas geluhna. Ia kerja keras, janah kehidupannya banci erguna nandangi si deban. Enda me silakoken guna kemulian Tuhan. Jadi, adi idah kalak kita sebagai perpulungen GBKP Kebayoran Lama, Mamre, Moria, Saitun ras Permata. Ih, kuidah Tuhan i bas ayondu, nakku, nina orang tua man anak si nguda. Ih, malem kel ate. Ula kari sempat ikataken tua-tuata, ih, kuidah kap diabolos bas pusuhndu e nina, bas otakndu e nina, tehndu kin diabolos? Ya, setan. Ya, setan. Pemikiran-pemikiran doni. Ula sempat, sepanjang masih ada kesempatan. Dan kesempatan itu tidak terulang dua kali. Dan biarlah orang melihat kita, perbuatan kita, pemikiran kita, tingkah laku kita. Orang melihat bahwa Allah hidup i bas kegeluhenndu ras kegeluhenku. Amin. En si harus implementasiken, itu yang harus kita nyatakan. I bas kegeluhenta enda ibabai kita arah pengogen. Invokasio maka ndai ikataken man banta bahwa orang percaya harus dapat melakukan kebaikan dalam hidupnya. Ya, erdandanken kai si berasal dari Allah. Adi sioge ndai i bas invokasiota, i bas kebaktin enda, maka ituriken man banta, iogeken kami invokasio. Teman si kukelengi, ola usih kai si jahat, tapi usihlah kai si mehuli. Me jelas e, ise erbahan si mehuli, asalna i bas Dibata nari. Amin. Ya. Ise erbahan si mehuli, asalna i bas Dibata nari. Ise si erbahan jahat, la enggo idahna Dibata. E maka adi lit kin kita erbahan jahat, berarti langa bo sidah Dibata e. 70 tahun pe kita nggeluh bas doni enda. 10 tahun pe kita nggeluh bas doni enda. 20 tahun pe kita nggeluh bas doni enda. Si bahan si jahat, e langa nge sidah Dibata e. Jadi jelas arah invokasio bahwa perban kegeluhenta, maka kita banci ermeriah ukur, janah banci kita ngelakoken si mehuli. Senina ras turang, adi siaplikasiken kata Dibata wari enda, terlebih wari enda sesuai ras kalender Moderamen GBKP, maka silakoken me enda kerja rani, ya, secara sinodal. Ya, program GBKP, belang-belang GBKP, lit piga-piga runggun ngelaksanaken kerja rani wari enda. Tapi kita GBKP Kebayoran Lama silaksanaken bulan September. Adi kami runggun Pamulang, ilaksanaken bulan enda. Nah, jadi tergantung situasi runggun. Jadi erpalasken kalender gerejanta enda kerja rani. Maka isingetken arus ngelakoken kerja rani. E maka nina 2 Korintus 9 ayat 7, "Merelah kam alu ukur meriah." I bas kita nehken persembahan kerja rani, enda merupaken persembahan pengataken bujurta man Dibata. I ja Tuhan enggo masu-masu pendahinta. Sada tahun si lewat, uga Dibata enggo ngarak-ngarak, berekenna gegeh, berekenna kesehatan, usaha pendahin pencarinta. Janah tanda meriah ukurta siberelah si mehulina man Tuhan. Jadi lit denga 2 bulan setengah nari man banta perpulungen GBKP Kebayoran Lama guna ersikap. Mari sitotoken, mari sibebeken, gelah ulih kerja rani si bereken e, e me kap si mehulina guna Dibata. Jadi temata wari enda tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Tema enda mereken pesan man banta kalak si tek, maka situasi kegeluhen tidak menentukan keadaan kita dalam menjalani kehidupan saat ini, ya. Tema enda mabai kita bahwa situasi kegeluhen enda la menentuken keadaan kita i bas ndalani situasi bas doni enda. Si sangat penting e me kap kuga relasinta. Kuga hubungenta ras Tuhan. Si tetap katawari paksa pe mereken gegeh, mereken keriahen ukur i bas kita ngalaken erbage-bage tantangen kegeluhen i doni enda. Kalak si tek arus tetap meyakini dalam kehidupannya, maka Tuhan senantiasa bekerja, berkarya guna mendatangkan kebaikan bagi orang percaya. Ikataken Roma 8 ayat 28, sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin kalak si kelengina. Ya. Guna erdahin man kalak si kelengina. Jadi Allah turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi orang yang percaya, yang mengasihi Dia. E maka kuga kegeluhenta wari enda? Apakah kita sedang merasakan hidup yang sulit? Apakah kita merasakan hidup yang tertekan? Apakah kita merasakan kegeluhen si dem kekecewaan, dem kegagalan, dem delai ate? Mungkin kita banci terjebak enggo me, pasrah, apatis, pesimis, lanai lit keriahen ukur. Tapi wari enda Kata Dibata ngingetken kita, ngajuk kita, mengundang kita, gelah tetap kita ermeriah ukur i bas Tuhan. Sabap Dibata ngasup nampati kita. Dan kita memilih hidup sukacita dibanding terjebak i bas situasi si dem alu tekanen, kekecewaan, ras bage pe desken ayat 17 ndai, maka kerina aminna, aminna, aminna enda ndai la mereken asil si erbanca kita kecewa. Serta Dibata tetap menjadi pelatih luar biasa, si paksana sedang berkarya, yang sedang merenda kegeluhenndu ras kegeluhenku, si mengubah kegeluhenta enda menjadi pribadi yang luar biasa, pribadi yang lincah, pribadi yang cekatan, dan mempunyai kekuatan guna mengejar masa depan si lit i lebe-lebenta. Habakuk bersaksi bahwa ia melayani Allah labo erdandanken ibereken berkat, tetapi karena Dia itu adalah Allah. Bagem luar biasana Habakuk. Semoga kam ras aku pe banci desken Nabi Habakuk. E maka i bas akhir renungen enda, bereken kami sada kesaksin sekalak keluarga si bereken Dibata anak telu, janah anak sintua paksa si sekolah SMA, si nomor 2 SMP, janah si peteluken SD. Orang tua enda binaga mi ayam bas sekolah. E maka pagi-pagi lampas nande enda enggo belanja ras bapana, sikapkenna kerina. Sekolah ia erbinaga sampati nande-nande laris binaga keluarga enda ndai. E maka anak si telu pe banci sekolah. Tahun 2020 mulai Maret sekolah iliburken erdandanken pandemi COVID-19. E maka sekolah tutup, me la mungkin perbinaga mi ayam buka. Ise kak ndu nukursa, biasana anak sekolah nge nukur. E maka katakenna, "Bu Minah, Bu Minah, Pak Minah nina kap. Enggo kerina tergelar bapak enda ndai Bapak Minah. Mi ayamnya, mi ayamnya, tabuh kaki. Enggo tutup, enggo ndele ate, sada jah bapa, sada je nande, anak pe enggo kerina, ertopang dagu gangi kami enda tena. Kepeken anakna sintua enda ndai luar biasa i bas IT, idahna maka lit online. "Pak, kan ada online, mari coba kita buat," nina. Banna me online. "Uga ban online?" "Kita buat mi beku, Pak, kita beli kulkas," nina. E maka tukurna kulkasna si freezer, e maka banna mi beku, banna me online. Seh 2 bulan lenga bo laris. Petelu bulanken lanai bo tehna kuga melayanisa. E maka anakna si telu ndai jadi supir Gojek, kujah kuje, kujah kuje, enggo kerina. Ate kami ngatakenca, maka bagem, sekalipun keluarga enda ndai enggo hampir putus asa kuga nge anak-anakku enda, tapi Tuhan membuka jalan arah IT dengan online. Sehingga mereka bisa hidup, anak-anak enda ndai banci terus sekolah. E maka senina ras turang, sue ras temanta wari enda, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Sesak tetap i bas meriah ukur, sebab i bas meriah ukur enda si erbahanca kita ngasup ngalaken si kuterana pe. Hatimu dan hatiku hanya kita yang menentukan. Bukan keadaan. Ntah beh pe panganen e je, adi ukurndu labo je, labo tuhu. Tapi la gia situasi pas, adi bas ukurndu riah ukur, ikan asin e pe ntabeh nanamna. E maka senina ras turang, ikataken i bas akhir renungan enda, maka lit dua kata ikataken kami, ya, saya selalu memberikan khotbah, selalu ada oleh-oleh. Oleh-oleh itu tidak panjang, singkat, tapi padat, tapi itu menjadi kekuatan kita. Si pertama, harus optimis. Amin. Menjalani hidup ini harus optimis. Yang kedua, tetap mengucap syukur. Amin. Kataken kiri kananndu, harus optimis, nak. Tetap ngataken bujur. Ya. Harus optimis dan tetap bersyukur. Amin. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa. Anakndu enggo nenahken katandu, erpalasken penemani Kesah Si Badia. Pasu-pasu kata si enggo ipeseh, gelah enda jadi gegeh, jadi pasu-pasu i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah doni enda. Harus kami optimis, janah tetap ngataken bujur. Enda me luah kami, gelah kami ngasup bagi Nabi Habakuk, gelah kami menang i bas ngalaken erbage-bage tantangen, erbage-bage kekecewaan, erbage-bage situasi si paksana inanami kami. Sabap keadaan labo ngasup nalihken kerina enda, kecuali kerembaken kami ras Tuhan. E maka bujur, Bapa, Kam enggo pegegehi ras ngingetken kami, gelah kami pe banci desken bagi Nabi Habakuk, optimis ras tetap ngataken bujur. I bas gelar Yesus Tuhan, reh kami erpengendes bandu. Haleluya. Amin. Senina ras turang, mari dage radu ras kita kerina tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta, radu ras kerina kalak Kristen i doni enda, mari dage sibelasken alu jelas ras tegas. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Mari sibegiken pujin i bas Permata nari, Karna Salib-Mu. Shalom semua. Hanya Kau, Tuhan, di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Kunyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepada-Mu. Yesusku, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidup aku. Wow. Hanya Kau, Tuhan, di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Kunyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwa Jiwaku pun berserah hanya kepada-Mu. Yesusku, Kaulah segalanya. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Oh, kami mau menyembah-Mu, Tuhan. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa, sanggup untuk melakukan mujizat-Mu, untuk melakukan mujizat-Mu, untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Terima kasih. Kita kasih aplaus sekali lagi. Bujur man kam anak singuda, karena Tuhan ku hidup, karena Tuhan ku menang. Bagem pujin si enggo sehken anakta singuda. E maka seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sekalak-sekalak arus maba persembahen, rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo reken dibereken Tuhan Dibatandu. Tupung kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta 385, ipandu song leader ras organis. Mari dage sipesikap ukurta, guna kita banci bengket ku bas pertoton persembahen, bage pe syafaatta i bas minggu enda. Mari radu ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami bas Surga, sabap i bas kebaktin kami enda, kami enggo banci nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. E maka mindo kami alu merendeh ukur. Mari Bapa, aluken Kam persembahen kami enda. Jadiken Kam persembahen si merim, persembahen si ngena ate Tuhan. Janah pasu-pasundu, segelah gerejandu pe banci menatalayankenca. Alu bage Kata Dibata banci ipembarken seh ku belang-belang doni enda. Pasu-pasundu kerina kami, si enggo nehken persembahen kami. Pasu-pasundu kesehaten kami. Pasu-pasundu pendahin, usaha ras pencarin kami. Alu bage pasu-pasu Tuhan simpar maler man kami. Bujur Bapa. Ertoto kami i bas paksa enda, i ja Bapa, man kerina kami selaku anak-anakNdu, si enggo ipercayaken Kam ngelai Kam i bas Minggu Trinitatis enda. I ja baik anak-anakNdu sebagai singalo-ngalo, sebagai perliturgi, koordinator, si naruhken kolektan ras si ngaloken kolekte, song leader, organis, pianis, multimedia, tim gugus. Endam kami kerina, Bapa. Pasu-pasundu pelayanen kami, gelah arah pelayanen enda pe sada ngenca sura-sura kami, Kam ipermuliaken kami. Ertoto kami nandangi sada minggu ku lebe enda, kerina kegiaten si lakoken i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Kebayoran Lama. Mari Bapa, pasu-pasundu baik perpulungen jabu-jabu kami, PA kategorial, segelah kerina banci erdalan alu mehuli, terlebih kerina serayanNdu, pertua diaken, pandita, bage pe pandita kami, si melayani i tengah-tengah gerejaNdu, gelah banci nehken pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, baik i bas PA kategorial, bage pe perpulungen jabu-jabu. Bapa, bage pe i bas wari Sabtu enda, Bapa, ilakoken pertemuan pendeta, kabid pembinaan ras PWG, rikut pe ras orang tua katekisan. I ja katekisasi akan dibuka i bas tahun enda. Gelah arah percakapen enda pe banci iperlengkapi, ipersiapken anak-anak kami, katekisan ras orang tua pe banci ngangkai i bas kerina rencana materi pelajaran si bakal isehken. Gelah anak-anak katekisan kami enda pe banci jadi anak si tetap erkemalangen man Tuhan. Bage pe sermon ilakoken i bas wari enda, segelah kerina kami si enggo itugasken Kam banci ikut i bas sermon mempersikapken diri i bas ngelai Kam. Bapa, bage pe ertoto kami, Bapa, paksa enda ilakoken me piara remaja se-Klasis Jakarta Banten, i ja pelaksananna ilakoken Pondok Remaja PGI Cipayung, menaken i bas tanggal 1 seh 3 Juli enda ndai. Tuhan, pasu-pasundu kerina rangkaian acara, janah wari enda me itutup, gelah anak-anak kami enda pe banci jadi rudang-rudang kegeluhen, janah tetap Dibata jadi pengarapen, sue ras tema, maka Yesus adalah pengharapan yang sesungguhnya. Bapa, toto pe kami nandangi kerina rencana-rencana, baik kerna rencana pergantian Moria sektor si enggo ilakoken Bapa, janah enggo terpilih. Pasu-pasundu Moria kami, gelah Moria kami enda pe banci ndalanken tugas pelayanen i tengah-tengah GBKP Kebayoran Lama. Bage pe tanggal 16 Juli ilakoken seminar lingkungan budaya daya tatanam pada rumah tangga, i ja iundang e me kap kategorial Moria ras KKR, enda pe memperlengkapi kami. Segelah kami pe sebagai Moria, sebagai anak-anak KKR, banci mengikuti kuga kin budidaya tanaman i tengah-tengah keluarga. Pasu-pasundu seminar enda. Bapa, ertoto pe kami i ja Tuhan i bas paksa enda sedang irawat Bapa kekelengen kami, senina turang kami, e me kap anak kami, Sean Gunanta Sinuhaji ras Dean Gunanta Sinuhaji, i Rumah Sakit Cahaya Bunda, Cirebon. Mari pasu-pasundu Bapa, kerina tambar si ialoken anak kami enda duana. Bage pe pangan inemen, bage pe dokter ras perawat si mereken perawaten, terlebih kedua orang tua, guna banci nemani mereken pergegeh man duana anak kami, ula kal tadingken Kam, Kam hadir guna mereken pelawaten man anak kami enda. Bage pe kami ngataken bujur sebab kekelengen kami, Nova Karolin Beru Sinulingga, anak senina turang kami Nande Istana Sinulingga, piga-piga waktu si lewat irawat i Rumah Sakit Mayapada, tapi paksa enda enggo mulih ku rumah. I bas proses pemulihen kesehatenna tetap itotoken kami, gelah kekelengen kami enda pe semakin prima kesehatenna. Bage pe orang tua kami, kekelengen kami, Nande Tawan Brahmana, rehna Diarmawati Beru Sinulingga. Duana nande kami enda radu ras itotoken kami. Tuhan, hadir Kam, pegegehi Kam ia, Kam si melawat ia, bereken Kam pengarapen. Alu bage megegeh, janah ngasup ia ndalani anem gia irawat i rumah. Keluarga si mendampingi pe bereken Kam kesabaren, bereken Kam gegeh, bereken Kam pasu-pasuNdu, arah pelayanen enda pe duana nande kami enda reh gagakna. Sada keriahen man kami, Bapa, sebab enggo tubuh sada anak diberu si tergelar Helena Theodora Beru Ginting, i tengah jabu kekelengen kami Aditya Ginting ras Hanna Beru Sebayang. Bapa, pasu-pasuNdu kesehaten nande, rikut pe ras anak si mbaru tubuh, gelah tuhu-tuhu keriahen ukur keluarga enda jadi keriahen ukur kami kerinana. Bapa, bage pe ertoto kami kena rencana-rencana runggun. I ja Bapa, i bas minggu si reh ilakoken sidang pleno evaluasi program semester 2 tahun 2022. Tuhan, man kerina pengurus kategorial, rikut pe ras seksi, pertua diaken ras kerina si terkait Bapa, pasu-pasu Tuhan, gelah banci radu ras kami encakapken kerna rapat ataupun sidang pleno evaluasi program enda. Janah endam ibabaken kari lako banci kami memperbaiki kai si perlu iperbaiki, gelah i bas pleno enda pe isidangken guna kiniulin pelayanan i tengah gereja Tuhan. Secara khusus totoken kami, Bapa, i ja tanggal 10 Juli minggu si reh ilakoken kebaktin khusus guna notoken, menopang jabu lepas jabu man piga-piga jabu keluarga kekelengen kami seh paksa enda si langa ngaloken tuah i bas Kam nari. E maka Tuhan, mari perlengkapi Kam, baik pandita kami, bage pe pandita pendamping kami rikut ras BPMR, lako banci mereken pendampingen pelayanen. Janah Tuhan, Kam hadir mereken gegeh nandangi jabu lepas jabu pasangan enda, gelah pasangan enda pe tetap ersada arih, la ia sisalah-salahen. Janah kai pe pinakit si lit i bas daging kulana, Kam si ngangkatkenca, kai kin si menjadi kelemahan pasangan enda, ntah sebagai perbulangen, ntah sebagai ndahara, mari Tuhan iangkatken kami. Tuhan si memulihkan, Tuhan si masu-masu, gelah jabu lepas jabu kekelengen kami enda banci ndatken tuah, banci ndatken pasu-pasu si reh i bas Kam nari, sabap tek kami, i bas Tuhan la lit si metahat. Erlajar kami, kuga Elisabet, kuga Sara, janah kerina e icidahken Kam alu kuasaNdu, sabap Dibata si sembah kami, Dibata si ngasup mereken serpang pulah man kerina kami anak-anakNdu. Bujur, o Bapa. Bage pe totoken kami, ngataken bujur kami, anak-anak kami si enggo naik kelas, paksa enda masa liburen, guna mempersikapken diri, guna memasuki i bas angkatan si mbaru, kelas si mbaru. Pasu-pasu Tuhan menaken tingkat SD, SMP, SMA, bage pe si masuk perguruan tinggi, pasu-pasu Tuhan. Gelah anak-anak kami enda pe banci menggapai cita-citana. Pasu-pasu Tuhan maler bana, bage pe totoken kami si enggo tamat, bereken Kam pendahin man anak-anak kami, bukaken Kam dalan. Anem gia doni enda ngataken tidak ada jalan keluar, tapi iimani kami ras iaminken kami, i bas gelar Yesus Kristus tetap lit serpang pulah. Mari Bapa, bage pe anak-anak kami si enggo kin arusna njabuken bana, Tuhan, bereken Kam pasangan si erkemalangen man Tuhan, gelah anak-anak kami enda pe banci ndatken teman geluh si reh i bas Kam nari. Kami pe orang tua malem ate kami, sebab anak kami enda enggo banci ndatken teman geluh i bas Tuhan nari. Bage pe orang tua kami Saitun, Tuhan, pegegehi Kam. Jadiken Kam ia jadi penasihat man kami anak singuda. Jadiken Kam ia jadi tiang doa man kami sebagai keluarga lepas keluarga. Pasu-pasu Kam, tambah-tambahi Kam kesehatenna, tambah-tambahi Kam keriahen ukurna, gelah tuhu-tuhu Saitun kami enda tetap sehat, tetap mejuah-juah, malem atena, banci jadi penggurun anak kempu i bas kegeluhenna i tengah doni enda. Bapa, kerina serayandu, pertua, diaken, rikut pe emeritus bage pe pandita runggun, pendeta pendamping, tetap totoken kami pasu-pasu Tuhan, gelah kerina keluarga serayandu enda pe tetap i teruh perkuah lias ate Tuhan, sampati Kam, pegegehi Kam, gelah ia pe tetap semangat ndalani kegeluhenna i tengah doni enda. Bage pe bangsa negara kami, pemimpin kami, enda pe tetap totoken kami, bereken Kam hikmat, bereken Kam kepentaren, lako banci ngepkep bangsa negara kami, alu bage negara kami pe banci nggeluh i bas dame sejahtera si lit i bas Kam nari. Bujur Bapa, adi kentisik sirang mulih kami pe endesken kami kerina kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, sabap Tuhan enggo nambahken sada tahun usia man 27 anggota perpulungenndu, bage pe pitu pasangan si enggo itambahken Kam usia perjabunna, pasu-pasu Kam keriahen ukurna, janah malem atena nggeluh, meriah ukurna ndalani kegeluhenna. Kentisik sirang mulih kami, endesken kami sisa kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, pasu-pasu Kam perdalanen kami, jumpa ras keluarga, dem i bas kinijuah-juahen. Janah sisa geluh kami wari enda, endesken kami ku bas keleng atendu. Bapa, mari, alemi Kam kami i bas kerina salah lepak kami, subuk i bas perkataan, perukuren, ras perbahanen kami. Gelah alu bage, pasu-pasunda la tondel erdandanken kinisalahen ilakoken kami, aloken kami, Bapa. Endam toto ras pingko-pingko kami, sabap isembah kami Kam i bas sada gelar, Yesus Tuhan si tetap erkuasa, genduari seh Maranata. Haleluya. Amen. Mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata secara responsoria. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekadta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadndu? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata pekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jabapta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasuNdu, jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Mari dage sipegegehi perpadanenta man Dibata, alu kita ngendeken Kitap Ende-enden 381, menaken ayat 1 ras ayat si peduaken, ipandu song leader ras organis. radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap ras kuasa. Senina ras turang, persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia, janah jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuna kam, alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam geluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Sikataken bujur man Tuhan Dibatanta, kerna kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, maka ibereken kesempaten man banta pribadi lepas pribadi guna ngataken bujur i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Juru selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina.